Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Александр Матовников. Нӕ республикӕйы фыццаг хатт нӕй. Ныртӕккӕ ис Мӕздӕджы районы. Бынӕттон администрацийы Александр Матовников фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ. Ӕрдзырдтой районы социалон-экономикон лыггӕнинаг фарстатыл. Александр Матовников бафиппайдта, районы бирӕ лыггӕнинаг фарстатӕ кӕй ис. Донуадзӕн ӕмӕ хъармдӕттӕг хызты 80% пайда кӕныны рӕстӕг фӕци. Цалцӕггӕнинаг сты фӕндӕгтӕ дӕр. Ӕххӕстбарджы минӕвары ныхӕстӕм гӕсгӕ, Мӕздӕджы районы фӕндӕгтӕ сты ӕппӕты ӕвзӕрдӕр уавӕры ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды. Республикӕйы фӕндаггон хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тарель радзырдта фӕндӕгтӕм зилыны куысты тыххӕй. Уыцы хӕрдзтӕн ацы аз радих кодтой 105 милуан сомы. Се рдӕг ныридӕгӕн хардзгонд ӕрцыдысты. Ӕмбырды хӕдразмӕ Битарты Вячеслав ӕмӕ Александр Матовников сӕвӕрдтой дидинджытӕ 2003 азы теракты амӕттӕгты номыл мемориалыл. Уый фӕстӕ федтой Мӕздӕджы сӕйраг рынчындоны уавӕр. Уым майы байгом кодтой республикон онкологон диспансеры филиал. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр Мӕздӕджы ӕвзӕр низӕй рынчын чи у, уыдонӕн нӕ уыди фадат хуымӕтӕг ӕххуыс райсынӕн. Хостӕ ӕлхӕнын сӕ иу бахъуыд Дзӕуджыхъӕуы. Ныртӕккӕ уавӕр у лыггонд. Более трех веков со времен царя-реформатора Петра Великого цвета российского флага олицетворяют благородство, верность и мужество. Государственный флаг связывает воедино героическое прошлое, достойное настоящее и великое будущее Отечества. Исторический бело-синий-красный триколор сегодня символизирует единство нашей страны и общие усилия ее многонационального народа, направленные на прорывное развитие и процветание Российской Федерации. В этот знаменательный день я хочу от всей души поздравить вас с праздником, пожелать вам мира, добра, согласия, уверенности в завтрашнем дне. Я уверен, что Моздокский район до 2024 года сделает шаг вперед.